Lucie descendait lentement les escaliers sombres de l'immeuble, son sac serré contre elle. Elle venait tout juste d'emménager dans cette partie calme de la ville, un quartier de maisons et d'immeubles anciens. Ce soir-là, l'électricité vacillait, les lumières coulaient un bleu maladif sur les murs tapissés. À l'étage au-dessous du sien, une porte entr'ouverte laissait filtrer une lumière chaude mais étrange. Sur le palier, un voisin qu'elle n'avait jamais vu l'observait sans rien dire. Un grand homme au manteau sombre, figé dans l'ombre, une lueur froide dans le regard. Les jours suivants, Lucie sentait sans cesse ce regard pesant. Chaque fois qu'elle montait ou descendait, elle surprenait l'homme sur son palier, toujours silencieux, parfois tenant un objet, une vieille boîte, un sac en toile dont rien ne dépassait. Parfois, il coiffait un chapeau, parfois non. La nuit, elle entendait du vacarme, de la musique grinçante, le grincement de meubles déplacés, les échos sourds d'une voix basse que personne ne semblait relever. Un sentiment de malaise s'installait en elle, plus insistant à chaque rencontre. Une nuit, alors qu'elle remonte tard, Lucie aperçoit la porte de son voisin entrebâillée. Un souffle d'air glacé, un relent de cire froide s'échappe. Elle tente d'avancer sans bruit, mais la porte s'ouvre soudain. L'homme, immense, sort sur le palier, une lampe torche à la main, un fusil de chasse dépassant sous son manteau. Son visage reste impassible tandis qu'il dirige la lumière vers Lucie, la figeant sur place. Il murmure « N'ayez pas peur, je chasse les rats », d'un ton trop calme. Lucie sent son cœur cogner, elle force un rire nerveux et s'écarte, mais il ne la quitte pas du regard. Le lendemain, la police bloque soudain l'immeuble. On apprend qu'un appartement abandonné a été forcé et fouillé. Le locataire du dessous a disparu. Lucie regarde la porte désormais scellée. Personne ne reverra jamais l'homme au manteau sombre. Dans le couloir, sous la lumière blafarde, elle réalise que certaines présences n'étaient que des ombres qui patientaient dans la nuit.